Этем ҫӗр ҫине хӑналӑх мар, чӑннипех те пурӑнма килнине мӗнле пӗлме пулать? Вӑл хӑй пурӑнакан вырӑна, тавралӑха илемлетме тӑрӑшнинчен. Анатолий Кибеч хӑй пурӑнакан вырӑнта яланах йывӑҫ-тӗм, чечек лартать. Шупашкартах кун пек вырӑн темиҫе. Кӑҫал вӑл 75 тултарать. Ҫуралма вара Анатолий Ильич Кибеч Ефимов 1937 ҫулхи августӑн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнче Кибеч тӑрӑхӗнчи Чулкӑмака ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн вӑрман техникумӗнче, Канаш педучилищинче, Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн музыкӑпа педагогика факультетӗнче аспирантурӑра вӗреннӗ. Педагогика наукисен кандидачӗ, доцент. Шкулта та ӗҫленӗ, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче те студентсене ӑс панӑ. 60 ытла наука ӗҫӗпе 200 ытла статья пичетленӗ, 30 кӗнеке авторӗ. Общество ӗҫне те хастар хутшӑнать. Шупашкар хула канашӗн депутачӗ пулнӑ, Наци конгресӗн Ваттисен канашне, Канашсем ентешлӗхе ертсе пырать. Анатолий Кибеч ячӗ Ӗмӗр сакки сарлака юрӑ эфира тухнӑ хыҫҫӑн сарӑлать. Кайран вара юрӑ хыҫҫӑн юрӑ, прозӑлла сӑвӑсемпе калавсем, повеҫсемпе пьесӑсем ҫырать. Улӑп таврӑнни роман-халапа та вулакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Пирӗнтен хӑшӗ-пӗри ҫут тӗнчене чӑнахах та хӑналӑх ҫеҫ килнӗ пуль тетӗн. Пурнӑҫра пӗр йывӑҫ-тӗм лартса курман ҫынсем те пур. Ир пулать те каҫ пулать, ыран татах кун пулать. Ҫакӑн пек пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ӗмӗр те ҫавӑн пекех иртет. Кипеҫӗн вара тӗнчере хӑйӗн йӗрне хӑварасах килет. Йывӑҫ-тӗм лартса та, чечек акса та, ҫамрӑксене вӗрентсе те, литература ани ҫаранӗнче ӗҫлесе те, хӑйӗн йӑх-несӗл тымарне-туратне тӗпчесе те. Ман пӗтӗмӗшпе илсессӗн, хам мӑнука кӗртсессӗн, 11 сыпӑк пулать. 11 сыпӑк Вӑл миҫемӗш ӗмӗртен? Вӑл атте енчен пирӗн чи ватти Алексей ятлӑ пулнӑ. Вӑл 1745 ҫулта ҫуралнӑ. Ун ывӑлӗ Семен пулнӑ. Ялта пире Семенюк йӑхӗ теҫҫӗ. Пирӗн ҫур ял Семенюк йӑхӗ. Семенюкӑн ывӑлсем нумай пулнӑ. Ун ачисем тата вот ҫапла кӗрсе каять те, ҫапла вара хам патна ҫитсе тухатӑп. Унтан хам ачасене, мӑнуксене лартатӑп та вара ман пулӗ 11 сыпӑк пулать. Ҫынни вара нумай. Ҫавӑнпа халь эпӗ ваттисем хам пӗлнӗ таран туса ҫитернӗ-ха. Анчах та ҫав хампа пӗр ҫултисен ачисен ачисене эп пӗлместӗп, вӗсене ӗнтӗ яла кайса ӗҫлемелле пулать, туса пӗтермелле пулать. Вара шухӑш тытрӑм та анне енчен те тӑвас терӗм. Анне енчен каллех архивра лартӑм, тупрӑм, шырарӑм. Вӑл Иванюк йӑхӗ теҫҫӗ. Манӑн анне йӑхӗ Энтриялӗнчен, Канаш районӗнчен. Хам эп Кипеч тӑрӑхне кӗрекен Чулкӑмака ялӗнчен атте енчен. Вот атте вара ҫав Энтрияль хӗрне качча илнӗ те кукасем, кукаҫи, кукасем Энтриялӗнче. Халь вара эпӗ унта каллех ҫам пек ларса тупса пӗтертӗм, каллех 11 сыпӑка ҫитертӗм. 11 сыпӑка Иванюк йӑхӗ Андрей ялӗнчен, ӑна Шыбылга теҫҫӗ ӗнтӗ. Канашпа Шупашкар ҫулӗ хӗрринче ларать вӑл. Ну, ку вӑл ман тӗп ӗҫ мар вӑл. Вӑл ыттисене тунӑ хыҫҫӑн кӑшт пӑртак канса илмелле. Вӑл ӑнланмалла, анчах та тӳррипе илсессӗн вӑл кашни ҫыншӑн тенӗ пекех темле ҫул ҫитсе пынӑҫемӗн тӗп ӗҫ пулса тӑрать хӑйне евӗр пӗрех. Хальччен туни ҫак ӗҫпе танлаштарсан вӑл пӗр енчен сахал та пек туйӑнать. Тӗрӗс те калан пуль. Эсир мӗншӗн тесен вӑт калатӑр халь акӑ, Анатолий Ильич, мана мӗн тӗлӗнтерчӗ паян, эп сире чарсах калап-ха. Ялта акӑ хӑвӑр калатӑр ҫур ял Ҫеменюк тетӗр хӑвӑр. Тен, ытларах та пулнӑ пулӗ, мӗншӗн тесен вӗт ялсем мӗнле пуҫланса кайнине хӑвӑрах пӗлетӗр. Пӗр йӑхран, пӗр ҫемьерен те тен, ҫапла вӗт. Ҫапла. А эсир кунта хулара та ҫавӑн пекех. Ялти пек, ҫемьери пек пурӑнма тӑрӑшни сисӗнчӗ сирӗн пата хӑнана килсессӗн кунта. Ҫак ҫурт йӗри-тавра эсир хӑвӑр лартнӑ йӑмрасем, хӑвӑр лартнӑ ытти йывӑҫ, ытти тӗмсем, чечексем. Ҫапла пулсассӑн эсир хӑвӑр таврашӑра, хӑвӑр тавралӑха ҫав тери илемлетме тӑрӑшатӑр, ялти пекех, ҫавӑн пекех кӑмӑллӑ пурӑнма тӑрӑшатӑр. Кунта пурӑнакан ҫынсемпе те. Чӑвашла пурӑнма, чӑвашла пурӑнма тӑрӑшни сисӗнет ӗнтӗ. Вот шӑпах ыйтасшӑнччӗ ҫавӑнпа, чӑваш пулма паян йывӑр-и? Чӑвашла пурӑнма йывӑр-и паян? Ну, чӑвашла пурӑнма йывӑр мар, енчен те хӑв хӑвпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсем юнашар чухне, юлташсем, туссем пур чухне. Шупашкарта ведь икӗ тӗрлӗ пурнӑҫ кунта. Пӗри чӑваш пурнӑҫӗ, тепри ыттисен пурнӑҫӗ. Ыттисен пурнӑҫӗ. Унтан-кунтан килнисем вӗсем ӗнтӗ кунта хула ҫынни пулса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗсен кунта несӗлӗсем ҫук, вӗсен тӑванӗсем те ҫук. Лайӑх хула тесе килсе кӗреҫ те вӗсем хваттер илеҫ те пурӑнаҫҫӗ кунта. А эпир кунта пурӑнатпӑр, хамӑр килти пек пурӑнма, хамӑр килти пек пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Кунта чӑваш пурнӑҫӗ пур, чӑвашӑн хӑйӗн ӗмӗчӗсем пур. Чӑваш уявӗсем, ҫыравҫӑсен юбилейӗсене ирттеретпӗр, уявсем ирттеретпӗр, палӑксем патне тухатпӑр, чӑваш чӗлхи кунне ирттеретпӗр, хула кунне, республика кунне. Кунта вара пирӗн чӑваш пурнӑҫӗ пурри сисӗнет. А чӑваш пурнӑҫне вара ӑна килте те йӗркелесе пулать пӗчӗккӗн май килнӗ таран. Но енчен те арӑм енчен ӑнлану пур пулсассӑн. Ну, мана кунта килте ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн кунта чечек питӗ нумай килте. Вот пирӗн икӗ балкон, иккӗшӗ те тулли чечексем. Килте, хваттерте тепӗр чух ытларах та. Ҫавӑн пек пулса тухать. Тепӗр чухне кантӑк сакки ҫине кӗнеке хурас килет. Унта хума вырӑн ҫук. Эп, ман кунта ведь ҫавӑн пекрех. Эп кӗнеке туяниччен малтан кӑҫта лартмалли ҫинчен аса илеп, хӗсӗкрех пулнӑран вот кӗнекесем халь ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра эпӗ кӗнекесене ӗнтӗ валеҫсе пама пуҫларӑм ӗнтӗ. Вот. Саратов облаҫне, Балаковра чӑваш библиотеки пур, унта чылай парсатӑм. Шхазанта район библиотеки пур, унта та чылай парса ятӑм. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ хуллен пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Эп хамӑр килте ҫеҫ мар, вот ку урамран тухсассӑн Ленин проспекчӗ еннелле арка витӗр тухса тепӗр урама куҫса каймалла. Эпӗ унта та мальва вӑррисем пӑрахса хӑварнӑ та виҫ ҫул каялла. Унта та ман чечексем ӳсеҫҫӗ. Апла хулара ӑҫта та пулин мальва курсассӑн Анатолий Ильич чечекӗ тесе Ҫурт тавра халь кунта ман пин чечек унта темӗн чухлӗ вӗсем ӳсеҫҫӗ вӑл йывӑр ӗҫ те мар ӑна. Вӑрлӑхне илен те кӗркунне иртсе кайнӑ чухне сапса хӑваран. Анчах та нумайӑшӗ ҫав пӗчӗк ӗҫе те тӑвасшӑн мар. Вот тирпейлесен вӗт юрать тейӗпӗр эпир халь экологи сӑмаха час-часах асӑнатпӑр юлашки вӑхӑтра усӑ куратпӑр унпа. Анчах та ҫав вӑхӑтрах чун экологийӗ ҫинчен шухӑшласах каймастпӑр. Чун экологийӗ вӑл ҫут ҫанталӑк экологийӗнчен те кирлӗрех япала. Ҫапла, тен. ҫапла. Тен, вӗсем пӗр-пӗринпе пӗр-пӗринчен тухса тӑракан япала, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑракан япала ҫапла. Мӗнле каламалла? Вот ҫавӑн пек мана туса янӑ тепӗ анне. Ман ведь пысӑк ҫитменлӗхсем нумай. Калӑпӑр, эрех ӗҫме вӗренсе ҫитеймерӗм, табак туртма вӗренсе ҫитеймерӗм, усал сӑмах калама хӑяймастӑп. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ, ҫавӑн пек ҫитмелле. Нивушлӗ виҫӗ хутлине пӗрре ҫавӑрса хума? Ҫухраймастӑп, ҫавӑрса хураймастӑп нимӗн те. Тӳр килмен-и пурнӑҫра? Ҫук, ҫук, ҫук. Ун пек самантсем пулман-и? Пулнӑ самантсем эпӗ чӑтнӑ, чӑтнӑ. Самантсем пулнӑ, чӑтнӑ. Но эпӗ ҫапах ҫынсене вот ҫав ӑс-тӑн енчен ӑнлантарма тӑрӑшнӑ ҫынна. Вот мӗнле, мӗншӗн йӑнӑш тунине, йӑнӑш тусассӑн хӑвна усал пулни, усал ҫавӑнса тивесси пирки этика, эстетика енчен ӗнтӗ эпӗ сӑпайлӑрах пулма вӗрентме тӑрӑшнӑ. Тата мӗнле каламалла, эпӗ. Спортпа туслӑ ачаран спортпа туслӑ. Ман мӗнле вӑрҫӑ ачисем-ҫке-ха эпир. Вӑрҫӑ ачисем. Пирӗн ман, сӑмахран, хама хамӑн хӳтӗлемелле пулнӑ. Ман пичче пулман, йӑмӑк хута кӗреймест. Аннепе юлташсене хӑратаймастӑн. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, Миша пиччене калап та сана вӗрентсе илет-ха теҫҫӗ. Ман пичче те ҫук та-ха. Вара эпӗ ӑна ҫамрӑклах ӑнланса илнӗ те эпӗ икӗ енӗпе хама кӑтартма тӑрӑшнӑ. Вӗренӳпеле, лайӑх вӗренессипе тата спортпала. Спортпала. Вот, эпӗ спорт вӑййисене ялта йӗркелесе янӑ. Пӗрремӗш волейбол команди йӗрлесе, пӗрремӗш волейбол командине эпӗ йӗркелесе янӑ ҫак Чулмака ятлӑ ялта. Вара район шайне илсе тухнӑ волейболистсене команда туса. Флотра хӗсметре тӑнӑ чухне эпӗ бокспа туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа вара эпӗ халь те спортпа туслӑ эпӗ, халь те кураканни ытларах. Ҫапах та ҫав спортпа туслӑ пулни маншӑн вӑл пысӑк пулӑшу пулчӗ. Пӗр енчен ман ҫине ал хурса курман никам та. Вот ӗмӗр тӑршшӗпе ман ҫине никам та ал хурса курман, хума паман та эпӗ. Паман та эпӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ, мана ҫав спортпа туслӑ пулни хамӑн пултарулӑх ӗҫӗнче вот аспирантурӑра вӗреннӗ чухне питӗ пулӑшнине сисрӗм эп ӑна. Унта ведь нумай лармалла-ҫке Мускавра аспирантурӑран та архивсенче, библиотекӑсенче, Ленин ячӗллӗ библиотекӑра ларатӑн. Ман юлташсем пӗр-ик сехет лараҫҫӗ те табак тухса туртаҫҫӗ, пуҫ ыратать теҫҫӗ, кофе ӗҫес пуль теҫҫӗ. Мы ларап, ларап, ман тепӗр чухне тепӗр чухне ҫавӑн пек шутлам, ма ир хупаҫҫӗ-ши библиотекине тесе шутлаттӑмччӗ. Вара диссертацине пӗр ҫул малтан ҫырса сӗл ҫине хутӑм. Вот ҫавӑн пек вӑл мана питӗ пулӑшрӗ ҫав сывлӑх енчен спортпа туслӑ пулни. Вот эпӗ 40 ҫул ман педагогика стажӗ. Эпӗ ӗнтӗ тӗрлӗ шкулсенче ӗҫленӗ, аслӑ шкулсенче чылай ӗҫлерӗм. Эпӗ леш больничный лист текеннине илсе курман. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Вот. Вӑл ведь пачах та чирлеменнине пӗлтермест ӗнтӗ. Уна пӗлтермест, но хам ман тата ҫавӑн пек йӑла пулса хам ирттермелли занятисене ӗнтӗ урӑх ҫынна шанас килмеҫҫӗ мана. Хам алпах, хам ӑспах, хамӑнах вӗрентес килетчӗ. Вот ҫав, ҫавӑн пек туртӑм пулнӑ ман. Вара студентсене калаттӑмччӗ, вот енчен те йӗркеллӗ ҫӳретӗр, пурпӗрех экзамен памалӑх пулать сирӗн теттӗмччӗ те вара ҫӳретчӗҫ лайӑх. Вара эпӗ ҫак 40 ҫул хушшинче пӗр-иккӗ паллӑ та лартса курман студента. Мӗншӗн? А мӗншӗн тесессӗн... Тивӗҫекенсем пулнӑ пуль-ха икке. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек кам ҫӳрет ман патна, унпала ӗҫлесе экзамен памалӑх, зачет илмелӗх вӑл яланах хатӗрленсе ҫитетчӗ. Ҫавӑн пек ӗҫленӗ эпӗ. Калаҫӑвӑмӑр хӑш-пӗр вырӑнта эпӗ чӗрре кӗнӗ пекрех пулса тухрӗ те, ҫын шухӑшне пӗлес килнипе ятарласа тӑнӑскер ку. Тӗнче курӑмӑр пӗр пек пулсан та шухӑшӗ кашнин тӗрлӗрен-ҫке. Кӗвеҫӗн вара кашни пулӑм ҫинчен хӑйӗн шухӑшӗ пур. Ватӑсенчен вӗренсе пырасси, ҫамрӑксене халь вӗрентсе хӑварасси ҫав темле паянхи кун асӑрхамастӑн ҫавна. Питех, питех пулса каймасть тесе калама. Пӗтмест темелле пуль ара. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем паян пачах урӑх эпир пӗлмен пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Паянхи ватӑсем вӗсене ӑнлансах та каяймаҫҫӗ нумай чухне. Паянхи пурнӑҫа хӑйсем те ӑнлансах каяймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫав ӗмӗрсен ҫыхӑнӑвӗ несӗлсен Вот ман кун енӗпеле Татьяна ман ку енӗпеле шухӑшсем кӑшт урӑхларах. Аха, кӑшт урӑхларах. Пӗрремӗшӗ вот Геннадий Николаевич ҫырнӑ этнопедагогика вӑл, вӑл ученихи ватӑсен вӗрентӗвӗ ҫинче тытӑнса тӑрать. Халӑх фольклортан илнӗ япаласемпе усӑ курса тунӑ. Калӑпӑр, 19-мӗш ӗмӗрти педагогика тӗхӗмӗ пур унта, ҫак этнопедагогика. Вӑл паянхи куншӑн юравлӑ мар тесшӗн ӗнтӗ. Эпӗ каласшӑн, эпӗ каласшӑн этнопедагогикӑн хӑйӗн улшӑнса пырас пулать. Хӑйӗн, хӑйӗн улшӑнса пырас пулать. Паянхи, этно, паянхи этнопедагогика ун тӗллевӗсем те, унӑн ӗҫ мелӗсем те урӑхларах. Паян ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗ вӗсем урӑхларах шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, хам та ҫырса кӑтартнӑ, пӗрре хут ҫеҫ тухса калаҫман, эсир этнопедагогсем ытлашши учченхи 19-мӗш ӗмӗртипе мар, хальхи пурнӑҫ ҫине тайӑнса этнопедагогикӑллӑ шухӑшсем, сӗнӳсем пама тӑрӑшӑр тесе каланӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Вӑл те каҫар та вӑл тӳрӗ пелсессӗн пур наукӑра та ҫавӑн пекех пулмалла. Пур наукӑра та ҫавӑн пек пулмалла. Вара тепӗр япала эпӗ ҫакӑн пек. Ваттисене эпӗ ҫакӑн пек чӗнсе каланисем пур ман. Хам кӗнекесенче, статьясенче. Эсир ваттисем тепӗр чухне калама ҫук пысӑк йӑнӑш тӑватӑр. Эсир темшӗн хӑвӑр хӑвӑрӑн ачӑрсене, мӑнуксене хӑвӑр пек тӑвасшӑн. Тепӗр чухне тата каялла туртасшӑн. Ун пек пулмалла мар тетӗп калатӑп. Сирӗн хӑвӑрӑн халь асӑрхаса пырса ваттисен ҫак ҫамрӑксене паянхи пурнӑҫа ӑнланса илме пулӑшмалла. Вот калӑпӑр халь эпир питӗ мӗнле истори тӗлӗшӗнчен лайӑх тапхӑрта пурӑнатпӑр. Пирӗн пирӗн ӗмӗрте пулса иртрӗ хӑйне майлӑ патшалӑх системи улшӑнса карӗ, политика системи улшӑнса карӗ. Ученхи ӗнтӗ вӑл халь кая тӑрса юлчӗ. Халь эпир урӑхла обществӑра пурӑнатпӑр. Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн, енчен те ватӑсем пӗрмаях ученхине ырласа, пӗрмаях ҫав совет системинчи ырлӑхсене ырласа ҫеҫ калаҫса пыни вӑл хальхи ҫамрӑксемшӗн питӗ усӑллӑ япала та мар тесе каласшӑн эпӗ. Эпӗ каласшӑн иртнине пӗлмелле, паянхи пурнӑҫ мӗн ыйтать, мӗн тума хушать, мӗнле тӗллевсем кӑларса тӑрать ҫамрӑксен умне пирӗн паянхи пурнӑҫ. Вот ҫак вӑл питӗ кирлӗ ӗҫ ҫак ыйтусем ҫине хурав тупас тесессӗн вара пирӗн хамӑрӑн ваттисен ҫамрӑксене пулӑшмалла. Эпӗ каласшӑн ваттисен хӑйсен кӑштах ҫамрӑкланма тӑрӑшмалла тесе каласшӑн эпӗ. Ай, калама кӑна канас тесе калаҫтӗ Анатолий Ильич вот шутласа пӑхӑр-ха, тӳрӗпе илсессӗн эп илтнӗччӗ пӗр Китай халӑхӗн сӑмахлӑхӗнче пӗр малаллах леш ҫынна усал сунса е каланӑ чухне ӗнтӗ эх сан ҫав самана улшӑннӑ вӑхӑтра пурӑнмалла пултӑр тесе. Пирӗн халь тӳрӗпе илсессӗн ҫав вӑхӑтра шӑпах пурӑнма тивет, ҫавӑнпа тен ҫамрӑкӗсем шӑпах хуҫӑлмаҫҫӗ пуль-ха вӗсем мӗншӗн тесен ҫӗнӗ пурнӑҫ сывлӑшӗпе сывласа ӳсеҫҫӗ, шӑпах ваттисем ан хуҫӑлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ваттисен пӗтӗм идеологине, пӗтӗм пурнӑҫ тӗшшине вӑтӑрса тепӗр ҫӗре лартса хунӑ пек тепӗр пахчана кайса лартнӑ пек туйӑнмасть сире хӑвӑра? Е сире ҫӑмӑл ҫӑмӑл-и паян хӑвӑра пурӑнма? Ай, эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн мана халь ҫак пурнӑҫ йӗрки улшӑнни пысӑк хӑюлӑх пачӗ. Пысӑк хӑюлӑх пачӗ. Эпӗ ҫырнӑ статьясене, эпӗ ҫырнӑ кӗнекесене, вот манӑн та халь «Думу о Чувашском» текен кӗнеке пур. Унта эпӗ политикӑллӑ шухӑшсене сахал мар палӑртса ҫырнӑ. Халь нумай пулмасть тухрӗ «Свет истины» или «Словарь прозрений Чуваша». Тата тепӗр чӑвашла кӗнеке «Ыранхи кун сӑнарӗ». Кусем ҫак виҫӗ кӗнекене аса илтӗм халь. Виҫҫӗшӗнче те ман хӑюллӑ каланӑ сӑмахсем пур. Ыттине учени. Унчченхине сивленисем те пур, хальхине сивленисем те пур, унчченхи лайӑххине кӑтартни те пур, хальхи лайӑххине кӑтартни те пур. Эпӗ ҫав енчен хама нимӗн чух те ӳпкелешместӗп. Ман калавсенче, сӑвӑсенче, юрӑсенче, повеҫсенче, романта, пьесӑсенче эпӗ ним шикленсе тӑмасӑр, хӑюллӑ, уҫӑмлӑ ҫырма тӑрӑшрӑм. Мана ҫакна тума паянхи пурнӑҫ йӗрки пачӗ. Енчен те эпӗ ученики системӑра пулнӑ пулсассӑн, Кипеч пачах та пулмасть вӑл. Ученики юлташсем пирӗн ҫырса ывӑннӑ тапхӑр иртсе карӗ те, а эпӗ тӑхтаса тӑнӑ пек пултӑм пулмалла. Эпӗ унччен ытларах наука ӗҫӗпе те ӗҫленӗ, статьясем, кӗнекесем ҫырнӑ, ҫапла конференцисене тухса ҫӳренӗ, ют ҫӗршыв таран тухса ҫӳренӗ. Ҫак 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенче эпӗ вара ҫине тӑрсах литература ӗҫне кӗрсе карӑм та вара ман тухӑҫлӑрах та пулса пычӗ пулмалла. Кашни ҫул кӗнеке тухса пычӗ. Кӑҫал иккӗ те тухрӗ ӗнтӗ юбилей ячӗпе пушалӑпа кӗтсе илес мар тесе пьесӑсен пуххине пичетлесе кӑларма май килчӗ. Тата этапы творческого пути ятлӑ фотоальбом кӑларма май килчӗ. Вот ҫавӑн пек хуллен ӗҫлетӗп. Ӗнтӗ ҫынсем кӗнеке шучӗпе тен мухтанакансем те пур пуль. Эпӗ кӗнеке шучӗпе мухтанмастӑп. Ман тӗплӗ, пахалӑх енчен тӗплӗ ӗҫлес килет. Эпӗ пӗлетӗп, вӑл ҫавӑн пек кӗнекесене вулаҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Хам кӗнекесене вуланине те эпӗ лайӑх пӗлетӗп, лайӑх пӗлетӗп. Мана библиотекӑсенче ҫӗтӗлсе кайнӑ кӗнекесене кӑтартаҫҫӗ района кайсассӑн. Хуплашкисем кивелсе кайнӑ. Ҫав хушӑрах хӑш-пӗрисен кӗнекисем ним тӗкӗнмесӗр тап-таса, пӳрне йӗрри те паллӑ мар кӗнекесем шӗкӗрин тӑнине те курма пулать. Ҫавӑнпа эпӗ халӑха ҫывӑхрах пулма тӑрӑшатӑп. Хальхи ҫыннӑн пурнӑҫне тишкерме, тӗплӗнрех уҫса пама, хальхи ҫыннӑн туртӑмне, сисӗмне шута илсе психологи тӗлӗшӗнчен мӗнле вӑл халь вот ун кӑмӑлӗсем е хуҫӑлаҫҫӗ, е савӑнаҫҫӗ, е тӗрӗсмарлӑх унта хуҫаланать, е ырӑ ҫынсем тупӑнаҫҫӗ, юрату ӗҫӗсем мӗнлерех, юрату шӑпи мӗнлерех, вот хитре хӗрарӑмсен шӑпи мӗнлерех паянхи пурнӑҫра, вӗсене веҫех асӑрхапӑр эпир ҫыравҫӑсем кӑтартса пама, асӑрхаттарма тӑрӑшатпӑр. Ҫыраппӑр та вулакансем ӗнтӗ вот, вот кун пек ҫырать, унта кун пек пулмалла мар тенине те пӗр вӗрентсех каламастӑп эпӗ. Ман темле мораль тӗлӗшӗнчен учитель пек вӗрентсе калас килмест. Искусство... Тепӗр тесессӗн каҫарӑр та, ваттисен канашӗ пире пурпӗрех кирлех вӗт. Эсир ваттисен канашӗнче тӑратӑр вӗт Чӑваш наци Ҫапла та-ха. Вӑл калаҫура, вӑл калаҫура. А ман тӗп шухӑш ҫавӑн пек. Искусствӑн ун кӑтартса пама тӑрӑшмалла. Кӑтартса пама. Вот ҫав мӗн кӑтартса панине хаклама вулакан, куракан хӑй те пӗртак хаклама пултартӑр. Е ытла хастар пулнипе, пур ҫӗре те ҫитме ӗлкӗрнипе Кипече юратсах кайман ҫынсем те пур. Анчах тӗнчере тӗрлӗрен ҫын кирлӗ вӗт-ха. Тӗнче ҫавӑнпа пуян та. Кашнийӗнех унта хӑйӗн йӗрне хӑварма ирӗк пур. Эпӗ вара темле ҫав хам телее пула-и, мана культурӑпа вӗрентӳ комиссине ертсе пыма ӗнтӗ лартрӗҫ хула советӗнче депутат шучӗпе. Эпир вара ҫан тавӑрсах хулари шкулсенче чӑваш чӗлхи, тӑван ен культурине вӗрентес ӗҫе чӗртсе ярас енӗпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗмӗр. Питӗ пулӑшрӗҫ депутатсемпе, директорсене чӗне-чӗне илсе. Тата хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗсем хирӗҫ тӑракансем пулчӗҫ, мӗн тума чӑваш чӗлхи кирлӗ Шупашкарта тесе. Вӗсемпе калаҫса. Вот паян кун халь пирӗн кашни шкулта улшар-ҫичшер учитель ӗҫлет. Вӗсем халь тӑлӑх мар, пӗр-пӗринпе туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ шкулта ҫав тери мӗнле каламалла, ура хуракансем, мӗнсем вӑл енӗпеле ученхи пек мар. Вот ҫак ӗҫ вӑл 90-мӗш ҫул пулӑшнипе пулчӗ. Вот Татьяна Апла пулсан пӗри арканать, тепри ҫуралать. Ҫапла. Енчен те вот 90-мӗш ҫул улшӑнусем пулмасассӑн, ученхи йӗркепех пулнӑ пулсассӑн, паян кун пӗр институтра та чӑваш учителӗ хатӗрлемеҫҫӗ. Айвана питӗ лайӑх туятӑп. Эпӗ яланах ҫавӑн пек хӳтӗлесе калатӑп 90-мӗш ҫулсенче пулнӑ улшӑнусене. Ентешлӗхсене те туса ятӑмӑр. Халь пирӗн кашни районтах ентешлӗхсем пур, сумлӑ ҫынсем ертсе пыраҫҫӗ. Эпӗ чылай ҫул хушши ҫав ентешлӗх ертӳҫисен канашне ертсе пытӑм. Ӗнтӗ пӗр-пӗринпе пухӑнса, канашласа эпир туслӑ ӗҫлетпӗр ентешлӗх ертӳҫисем. Уйрӑлса каймалли ентешлӗхсем мар пирӗн, пирӗн чӑмӑртанмалли ентешлӗхсем. Пӗр-пӗрин уявне кайса ҫӳретпӗр. Вот ҫавӑн пек эпир туслӑ ӗҫлетпӗр. Питӗ лайӑх ҫыхӑнусем пур тӑван енсемпеле. Вот, калӑпӑр, Ӗнер ҫеҫ эп халь илтрӗм лайӑх хыпар, пирӗн ял ҫынни Ҫӗн Шупашкарта пурӑнать вӑл, Архипов Илья тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл шкула пысӑк пулӑшу панӑ, ҫӗнӗ алӑксем кайса панӑ. Вот. Тепӗр чухне пирӗн ентешлӗхсем спорт енӗпе, искусство енӗпе, пурлӑх енӗпе пулӑшассине те ӗнтӗ туса пыраҫҫӗ, туса пыраҫҫӗ. Палӑксем лартас ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Уявсене кайса ҫӳретпӗр, акатуйсене ушкӑнпа кайса ҫӳретпӗр. Унтан кунта хулара ирттернӗ уявсене чӗнсе илетпӗр. Пирӗн педагогика десанчӗ, хамӑр профессорсене яратпӑр шкулсене, медицина десанчӗ, эпир хамӑрӑн паллӑ тухтӑрсене района яратпӑр та унта кунӗпе ӗҫлеттеретпӗр вӗсене. Вот ҫавӑн пек эпир ентешсем хушшинче ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Хула кунне халалласа волейболпа, футболпа кашни ҫул турнир ирттеретпӗр «Спартак» стадионра. Пирӗн ентешлӗхсем калама ҫук пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Эпир вӗсен ертӳҫисене ҫапла ӗнтӗ кӑштах асли пулнӑ май, ҫулпа аслӑрах пулнӑ май ҫапла каласа ӗнтӗ вӗрентнӗ тесен те юрать. Енчен те ентешлӗх йӗркеллӗ ӗҫлесе пытӑр тесессӗн эсир ытларах этикӑпа мораль никӗсне тӗпе хурса ӗҫлесе пырӑр. Вот. А тепӗр тесен халь эсир илсе кӑтартнӑ тӗслӗхсем, вӗсем пурте мӗн кӑтартса пыраҫҫӗ? Чӑваш чӑваш патнех туртӑнать. Чӑваш ентешлӗхне хуть те ӑҫта кайсан та, хоть Питӗрте пурӑнсан та, Мускавра пурӑнсан та, халь нумай пулмасть Мускавра Акатуй, пурпӗрех ҫынсене пуҫтарасшӑн. Чӑваш вӑл пӗр-пӗрин патне магнит пек туртӑнать, ҫапла вӗт? Вот халь эп ҫакна калатӑп, Татьяна. Вот ман питӗ лайӑх икӗ кӗнекере те, виҫӗ кӗнекере те уҫӑмлӑн каларӑм. Эпӗ чӑвашсем туслӑ мар тенине ӗненместӗп. Туслӑ мар халӑхсем тахҫанах пӗтнӗ вӗсем. Вӗсем ҫинчен эпир историксем ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх кӑна пӗлетпӗр. Енчен те ҫак тарана ҫитиччен халӑх пурӑнать пулсассӑн, ҫак тарана ҫити пурӑнать пулсассӑн, вӑл пире палӑртать. Ӑна ҫӑлса хӑвараканӗ ӗҫпе туслӑх. Ӗҫпе туслӑх, пӗр-пӗрне пулӑшасси. Унсӑрӑн халӑх пӗтнӗ пулатчӗ. Вӑл ҫавӑнпа та эп каласшӑн, ӑна пире хирӗҫтерсе ярас, пире хурлас тӗллевпе пирӗн халӑхӑн ҫак интеллектуаллӑ шайне, этика шайне антарса лартас тесе хӑш-пӗрисем юри калаҫҫӗ ӑна. Эсир илсе пӑхӑр, мӗнле туслӑ тӑванлӑх, мӗнле туслӑ йӑх енӗпе илсессӗн, мӗнле туслӑ ял ҫыннисем пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Вот. Халӗ тин ҫеҫ аса илтӗн, халь Мускавра-и, Петербургра-и, Красноярскинче-и, Тюменьте-и, Эренбургра-и, Хусанта-и, Чӗмпӗрте-и, Йӗпхӳре-и. Чӑвашсем кӑр кӑна пухӑнаҫҫӗ, уявсене ирттереҫҫӗ, пӗр-пӗрне асӑрхаҫҫӗ. Ну вот ҫак вот каллех тепӗр шухӑш патне илсе пыратпӑр. Пире унччен питӗ уйӑрса усранӑ. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пире уйӑрса усранӑ пӗр-пӗринчен. Пирӗн пӗр-пӗрин пире пӗр-пӗрин патне кайса ҫӳреме ирӗк те паман. Енчен те пирӗн ушкӑнпа Самар тӑрӑхне каймалла пулсассӑн пирӗн обкомран ыйтмалла пулнӑ ирӗк. Эпир паян тухаппӑр та каяппӑр. Пирӗн границӑсем уҫӑ. Чӑваш тӗнчишӗн граница уҫӑ.